Anyo? Mat Ben. Lomak. Lomak. Oh, mak aja. Lo, Ben, Ben. Lo. Yo, yo. Halo. Halo. Tokek suaronyo. Oh. Oi, ado intinyo ah. Jua Honda ni, weh. Ibo lo den ni, 2 hari sudah baambiak. Angek ari lai. Ma kawan nanti ko nak tibo-tibo tu. Eh. Eh, baru tibo tu. Ah, mano ko? Wah. Carito cak, ado carito takana ni tu. Tak boleh dah. Songang ni ya. Eh, angek lah. Ado dia nak nampak-nampak Dawat ni. Eh, indak tahu. Ndak tahu, Mak? Ndak tahu dah. Inyo lah bali Honda baru kini. Hah? Jadi inyo nak amuah kawan awak kini lah. Nak bali Honda tu? Busuak, oh. Busuak gaya ni, Mak. Busuak gaya tu. Honda dah. Ha. Ka muko dah tu. Muko dah, muko dah. Yo. Busuak gaya lah. Baru tu bali Honda ni. Kojo duduk ko duduk ni. Kojo nak tu. Honda tu bali. Tu heran den ni. Awak lah untang lantuang GPT ndak itu bali Honda. Sang bete ka anak. Lati den iyo ke. Busuak lah gaya ni, manyapo ni agak mongeh bantuak stek. Baik. Ni model biaso, pi sakik ati nyo nyaponyo. Ben. Ben, sombong gaya eh. Biaso kan, deko kan. Ben. Patang nak bondai, lomak sapo. Ini mah deko gaya nyapo. Eh, eh. Inilah bondai lah busuak gaya. Iyo, tibo ja. Ya busuak ya. Busuak gaya. Hai, anak muda. Anyo? Mat Ben. Baru ni. Baru ndak ado, Dang. Kumoh ban. Ndak ka batanyo jo kalian tu. Ndak baru ah. Untuak joh ni. Utang bali, Mang. Ni, Mang, ndak batanyo bagian ni. Yalah. Sampaikan dia. Untuak je preman. Awak bakawan, untuak. Sonang ti preman dan bonda awak. Betul. Lo bakso yo, tontoan. Biar ado poi. Biar ado poi. Demuak bunyi nyo ni. Samo kan, demuak le bunyi, sagak gaya le. Busuak bonda ni. Dah tabutang tabani. Tanda ciluk tu. Dia nak cari Honda baru. Kok cuculiaknyo dari ma tu bali Honda ba agak? Ado rancak nak iduik ni. Itulah. Ma bali. Kik pudar je preman. Sonang preman den ambiak Honda baru. Utang lomak den bawa kawan-kawan inyo basasapuan den inyo. Ambiak Honda den lah buduak je preman. Lah itam koman cilik den. Sapo untuak-untuak si Ben ni. Keramat dia. GB dia. Kok lai ma namonyo kawan den ni, na Honda ni. Busuak ati nah preman nah. Untuak jo nyo ni. Sonang ati kawan Honda dak. Oh, busuak nah ati pak den. Tingga. Lilok mak, lilok mak. Lomak. Oh, mak aja. Ndak waktu itu dah. Har. Wak turuiknyo lah, di ma nyo dapek piti? Iyo ya. Ni rananyo dapek piti tu bali Honda ko. Itulah samo awak eh. Baso rokok mintak je. Lah, tu dah. Turuik lah, ma nyo dapek piti. Mat. Ai, maramat. Untuk aku. Lo, Ben, Ben. Lo. Yo, yo. Halo. Halo. Tokek suaronyo. Oh. Oi, ado intinyo ah. Eh, situ mobil pulsa den jo. Ado cigok lo siko ah. Eh, samo eh, tolong ah. Oh, naiak dia. Eh, bongek kawan lah. Nah, dah. Tobek tomak anda. Tobek langsung mak. Nampak terus Honda ada wadi ni. Kama? Lah, keke nah, kateh tu nah. Mangasuh kah? Lah, cubo lah. Honda den. Iyo. Lah. Tanam jaguang leh. Patang ngopi. Wah, kau pagak ajak den ke dia. Kau nanam nak namo. Patang den panen tu ah. Den bodin kau nda di ubi patang. Kau di bawah apo kau? Timun. Kini den tuka jaguang ubi patang. Kawan iri-irinyo kau, kecek nak kojo kai. Nak bali Honda awak, namo kawan awak leh. Wah, maniko ko porak ha, mucuk kumpuk wah. Leh kamu preman ko porak manjak iko jawak. Ha, taboli dah awak Honda. Anyo ndak mau mampiang awak. Bawa jak bakawan ni, buduk awak, awak bali Honda. Jan picayo lo lah. Ndak picayo ko den. Saiko pok jaguang, taboli lo Honda. Iko mungkin. Tapi maliang gak ati den. Ndak siluk mah. Iyo tu. Laki ni yo deh. Timun tak agak dipupuak lah. Jaguang. Piti ndak ado. Baa magiah pupuak bah. Den jua lah Honda ni, weh. Ibo lah den ni, 2 hari sudah baambiak. Baa caronyo? Yalah, den jua spion Honda ko lu ah. Spion lah den jua. Jua spion lah, lai cukuik piti untuak bapupuak dah. Ni sawah ka dibajak tu. Ha, tambah jo jok lah. Spion cek jok cek den jua. Yalah. Honda ko alun pakai. Dakek panen suak den boli dek. Den buka lah. Den jua jok Honda den ko jo spion ka pakai siman den lo. Bali pupuak. Ndak mati tanaman den ko, ndak pupuak ni, kuruhnyo ni. Ndak lah panen bisuak. Jua pakai siman den lo. Mat, Mat. Nyo jua jok jo spion ken, Mak. Eh, yai, yai. Cukuik bali pupuak iko, sangenek mano bali di siman, jok Honda den ni. Nampak den sosaknyo agak ni. Ndak cukuik piti tu ah. Pupuak duo karuang. Ko sakaruang dapek pupuak ni. Eh, Honda lah tandeh, jok ndak ado, spion ndak ado lo leh. Ah, kaka leh ko. Makai santa lu cari chicken ko. Sodang piti dah. Baso jo ban den jua deh. Yalah. Lotak lah Honda ko dulu, sakik panen. Buka ban dulu. Ben, Ben. Tadi jang ban dengan Ben. Dah. Dah. Dawat. Dah. Nyapu preman. Lah baok ban den nyapu. Sako baok Honda den, den sapu nyo ontok-ontok jo. Kini lah bajalan den sapu. Di ma dah? Tanyo, Honda datang, ha? Ma Honda datang? Tanyo lah deh, batanyo lah deh, batanyo lah deh. Ko bannyo tingga lah, batanyo lah. Diambiak urang punyo deh, nak. Ati kalian ni. Kama Honda agak kan? Ati kalian. Kawan, kawan kalian tu. Indak, kini kawan lah deh dah. Iyo. Tu lah ban tingga bakawan yang kalian. Utang Honda cukuik lah, baru nak ado kalian tu tanyo. Tu ma Honda dah kini. Nah, ban ni tingga lah, den jua, ka den bali pupuak. Minta tahu, minta tahu punyo leh. Golak ni, golak deh. Ndak kawan ni, den. Mati, Pak, ya. Iyo. Samo mereka kan lah, senasib aja dah, kan. Nasib, Pak. Ah, bakawan dah pada itu. Inyo harus manakun dah. Iyo. Kalau kawan. Busuak lah kalian, busuak lah kalian. Mati kawan. Eh, kalau kini yo sanang ati kami dah. Menang tiang. Iyo. Ado Honda den. Ah, duduaklah siko lah. Wah, wah, pandang dia kalian, wah. Wah, dia pandang kalian nak. Wah, padik ni kalian. Sampai lain.